Бисмиллах. КӀидо. Халонехь ца вевзинехь, доттагӀо ма алалахь. ОьгӀазаллехь ца зийнехь, кӀант вевза а ма алалахь. Даьхница сутара верг стаг ву а ма мотталахь. И доцуш къоьллехь верг ледара а ма хеталахь. Мисканаш элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьзнийла а хаалахь. Даьхнино талхийна, уьш боцийла кхеталахь. Деле шаьш кхийдина, доӀанашца ларбина, тӀетовжа хастаме церан синош ларалахь. Даьхни сов дезаро тилош вуй кхеталахь, цунна сагатдаро Ӏамалах хедорехь. Шех йолу цамгаро хер вохуш бакъонах, жим-жима дӀаваккхаро хедавеш цӀаналлех. Амма ша ларвелларг оьздачу доьналлехь, шен буйнахь латтийнарг хьоло ца талхорехь, вайн Дала айинарг гӀазотан дозаллехь, мисканийн дола дерг нахана эшарехь. Юьхь дуьхьал мел къежарг дог цӀена вац хьуна, хаза дош мел олург и лардеш а вац хьуна, дахарехь эхь-бехк дерг къаьсташ а ву хьуна, ийманехь нисвелларг ваша а ву хьуна. Малхехь мел къегаш дерг деши а дац хьуна, аьттонехь юххехь верг массо а накъост вац хьуна. Дуккханна а езаш ерг нийсо а яц хьуна, иттаннах цхьаъ волург тоаме ву хьуна. Хьан деда ша вийнарг хьо везаш вац хьуна, дашера дош мел даьлларг мостагӀа а вац хьуна. Вешица коьртехь дерг доттагӀалла ду хьуна, и вашалла латтош дерг вай тешам бу хьуна. Цкъа а ша дика дерг дукха хуьлуш дац хьуна, бух боцуш моьтташ дерг пайдена а дац хьуна. Нохчийн мотт мел Ӏеминарг нохчо а вац хьуна, мостагӀчо дӀахьаш дерг дӀовш доцуш дац хьуна.